шатсам тұрсам ай, тілегім сол ау. Бергей деп маңдайым ай, бармақтай
сала ой керілгенен. Аяқты әлтек-тәлтек ай баса алмаймын. Төбесі тақияңның ол көрінгенен ай. Шантелім көрінгенен ай, айдай жүзің. Тозым таусылады ау, осау жолым. Алқымға дұшпан иттің жетті ау, қолы айналып келерін ей көзім жетпе. Қанда көз қасқа қосан қош бол сорлайым. Елдегі қоңыр қазыда ұшып едім. Қайтейін жалғыз болыпсында белім тапсырдым бір құдайға жұрттың бәрін. Әніме зар боларсың туға елім ай, ай. Жарлы деп жүз қой бітсе айтушы еді, қой ешкі толықпаса мыңға барып. Саралап атайғырын мырза байлар үрген ішке сатушы еді жылда барып. Атайғыр айдаушы еді атан алып, матамен қайтушы еді шапан алып. Қонаққа қой орнына тайын сойып деуші еді пәлен мырза атан алып. Айдаға мал болушы еді бай белгісі, ақсау тұрушы еді ер белгісі. Сүйеніп жарлы байға жалғыз көпкей, ағалық етуші еді жеңген кісі. Ғаділдік болушы еді ханның ісі, байменен қатар еді жарлы кісі. Алдында ақсақалдың бітіспесе белгісі болушы еді жаудың ісі. Ақ айтса тыңдаушы еді жасы кіші, болмайды тіл алғаннан басы кіші. Сахарада надандықпен ғұмыр сүріп, жоқ екен құлым сұмдық басы қысай. Жүріпті мал өсіріп көшіп қонып, болмаған онан басқа кәсібі сай. Жаз болса көшуші еді нуды жарып, көлденең өтуші еді суды жарып. Піспекке қараса бас қарғымас, ішкенде жібергендің ай бір тілдай жарып. Ай, ау, қазағым, қымызы ішпеуші еді сапырмаған, жылқыны айдаушы еді сатырлаған. Ай тимеген мал тұяғы көк шалғынға, жағалай қонушы еді жабырылған. Жадыр
сұрап мұдануды қоныс етіп бір жерде бес күн қонып отырмаған үйінде ақсақалды кеңес құрып мырзалар тарқаушы еді топырлаған ол туса қыз туса да той қылдырып еленді қоймаушы еді шақырмаған ол туса қыз туса да той қылдырып халықты жинаушы еді қой қырдырып ақ киіз арғымаға тар жетелеп елдерден келуші еді айлық жылдық тай қазан оңтүстігі көтеруші сары жол сары саба сай қылдырып бозбала атпен табақ тартушы еді жиналған қонақтарды шай қылдырып үш жүзден батыр келіп алуан алуан ат шапан алушы еді шықып балуан ерлерден ара күндік жалғыз өзіп жүйріктер болушы еді бәйгін алған өзінің әдет ғұрпын үлгі етіп қазағым бұрынғыда сондай болған ерілсе кетпеші еді қатындары некелеп алушы еді жақындары жоқ еді той қылдырмай қыз ұзату болса да он саулықты пақырлар ай келін алып ел шетінен күйеу келсе көл көсір болушы еді шашулар ай ол күнде дау жоқ еді жауа седай адамдар дау қылмайтын саба седай қой десе бір ақсақал бітім болып алысқа ұзамайтын разы еді кісілсе ас беруші еді айтып сауын ағайын келуші еді қауым қауым біреу ат біреу түйе біреу бие жетелеп келуші еді ауыл ауыл шаң қылып төрт түлік мал шулағанда тұрғандай болушы едің ай қазанда аулы қаншама жер менен көктің арасы өткен күнді болжаған ғалымдардың ай санасы әрбірде түрлі пасықтар бақсылық етіп оттаған қойға да тоса қорасы мал жинаған қарынбай болмаған қабыл тобасы құмарын қарқар қалайық белгілі тұлпар мен едім қас тұлпардың баласы қызылда тілдің бәйгесін ей өз қолыммен тараттым ешкімнің жоқ қой таласы қас батырдың белгісі сасада қайтпайды араннан қас жүйріктің белгісі құлағын тіктеп таранған жарау түсіп жануар алдына жалғыз жан салмай жұмада сайын жол алған қас сұлудың белгісі ақ сабынменен жуынып түрмемен белін буынып қиғаштап шашын таранған алада түлей шұбардан аш күзеңде бүгілер алтай шалған құбарлан жердің де бағын тәңір асса адаспас қара тұманнан адам болса көңілінде болмайда қоймас бір арман екі мұңды бас қосса ішегі шерін шығарған талап теріге тап болар ардақты дана ару жар талшыбықтай бұралған қалыңға салса қайрап аң кетпей ме қыраннан бұл дүнияның жүзінен не жандар жоқ жаралған өздеріңдей құмарым мәжілісінде сүйреуге жақсының басы құралған мен тайымда оздым құнаннан құнанымда озғанмын жетеле жасар жуаннан әттең діне сұм жалған батырда өтіп барасың алада байрақ ту алған алмасын қанға суарған палуанға алып барасың ал қалаған жер болса атаңдайын алшаңдап ақ білегің сыбанған шешеңден өтіп барасың жүзден озған суырылып бәйгі атындай болғанған тәңірі қосқан жолдасы жаманда болса жігіттің жатқа да бойы сыналған өлмейде тұрып сөйлеп қал өткірдей өткір қызыл тіл жағы ішінде жаланған көптен бері көрмеген мен халықтың жынары сөйлеші жорғам дегенде белгілі сөздің сіңірі қаумалап келген ағайын біздің сөзден бола ма көңіліңе ұнарар ұнаса тілім жазғышы тарқасын көптің құмары шамаң барда шайқап қал бір күні бастан өтеді бұл дүниенің мұнарың
шашбаулым, шашбаулым сырғалым. Атса болтып алыстан келгенімді ау, қарсаладын құрметпен сәулем қайда яғырқа ау, аман бол сен. Шыбыным шыбыным ойналық келі сырғалым, сырғалым шашбаулым. Сырғалым шашбаулым. Сен алқынға ябалаған құрбым едің, қоштасайық келбермен, құшақтасып ағырға ау, аман бол сен. Шыбыным шыбыным ойналық келе шашбаулым, шашбаулым сырғалым. Шыбыным шыбыным ойналық келе шашбаулым, шашбаулым сырғалым.